Ech sinn d'Manon Bei-Roller an ech si Buergermeeschtesch an der Gemeng Dippech. Et geet net duer, datt een ëmmer nëmme meckert, et wëll een eppes bewierken an et wëll een och eppes Guddes bewierken. Wéi ech ugefaangen hunn, wéi gesot, wéi ech mech der Wahl 2011 gestallt hunn, do war mäi Meedchen, do war dat awer schonn am Lycée. Dat soll awer net ofschrecken un jonk Fraen an jonk Mammen oder esou, awer schonn interesséiert ze sinn un der Saach. Se musse jo net vun Ufank u mussen se en Amt unhuelen, mee se sollen awer wëssen an se solle sech awer och abréngen an do ass dann de Wee awer schonn op, fir dass se, wa se spéiderhi sech wëllen u sech dann awer méi investéieren, dass se dee Moyen awer dann hunn. Ech soen ëmmer, et si Generatiounen an eng Generatioun ass aneschters wéi déi aner Generatioun an duerfir sidd ëmmer interesséiert an loosst Iech net draschwätzen, maacht Äre Wee A kuckt, dass Der och an deem Liewen eens gitt, wat, wat de Moment leeft. An dierer Generatioun musst Der och eens gitt. A sidd ëmmer och gesellschaftskritesch. Bleift, wéi Der sidd, bleift Der selwer an loosst Iech net ze vill beaflossen.